Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor, asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang consumer at negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada aldaw ning Biyernes. Alas 11 sagod alas 12 ning udto. Ihahatod sa Indo ka Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Maray na aga Bicolandia. Happy Friday po sa Tuya Gabos. Welcome digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo kang Department of Trade and Industry. Yaon po kita ngunyan, mag-iiribana na naman kita sa laog nin sarong oras. Alas 11 hanggang alas 12 po nin udto digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Sa Giraray, ini po si Bem Romano Birango kang DTI Region 5 ang sa indong kaiba digdi sa programa. Nadadangog kita sa 729 kHz sa Radio DZGB. Naka-live stream man po kita sa Facebook page kang DZGB, ang DZGB News Online. As in, sinishare mi man po ini sa samuyang DTI Region 5 Bicol Facebook page. So mga nag-aantabay po sa tuyangon yan, sa radio, sa Facebook, nagdadalan. Day po kamo magliwat nin istasyon kasi sa laog din sarong oras pwede po kamo magpahayag kang sa indong mga kahapotan kung igwa kamong mga i-share na mga eksperyensya nindo bilang sarong konsumidor, pwede po kamo mag-text digdi sa samuyang text line. Itatao ko po muna sa Indo Gabos. Pwede ka mo mag-text sa 0999-883-1471. Ulitin ko po, 0999-883-1471. Sa Giraray, iniimbitaran ni po kamo na makisumaro, magpartisipar, digdi po sa satuyang ulay-ulay o ulay-ulay ngunya na aga. Asin kung igwa kamong mga gustong ihapot sa samuya sa Department of Trade and Industry, lalong-lalo na digdi sa samuyang tema ngunyan na aga. Okay. So, ano na ngunyan? Pizza sa Mayo 6, 2022. Ngunyan po sa Legazpi City, nagpaluwas nga ni si Mayor Rosalki executive order pigsuspindi so mga offices pero sa Giraray yaon manggiraray kami para maghatod kaining mga informasyon sa satuyang mga consumer lalong-lalo na digdi sa satuyang magiging tema na iyo po ini ang saro sa mga special sectors sa satuyang sosyedad. Ini pong inaapudtang mga senior citizens o mga elderly So sa tuya giraray na ipapagirumdom or i-remind ta giraray sinda kaining mga pribilehiyo kang ining sa tuyang mga special sector digdi sa tuyang sosyedad ini nga ni mga senior citizens kasi dati baga pigat trato ta na ining mga special sector pero dahil digdi sa indang mga privileges pinapakusog po ini na mga privileges and rights ninda, benefits ninda sa paagi kang pagmukna kaining mga batas na para talaga ini sa tuyang mga elderly. So igwa kita mga batas na nagpapakusog kan sa indang mga diretsos bilang mga senior citizens. So sa samuya sa Department of Trade and Industry, igwa kaming pinagmukna man na joint administrative order, tama, Ms. Ron? Yes po, Ms. Bem. Opo, okay. By the way, bago kita magpadagos kan sa tuyang pag-urulay-ulay, ipamidbid ko giraray sa Indo. Dati ta na ining nakakaiba digdi sa tuyang programa. Si Ms. Rona Panganiban, siya po ang eksplikar sa tuya, mapahayag sa tuya, makipag-ulay-ulay sa tuya, manunungod po digdi sa tuyang tema
na mga privileges and benefits, mga rights kan sa tuyang mga senior citizen. So, maray na aga, Miss Rona, pwede bang batiun tako na Miss Rona sa tuyang mga paraan tabay digdi po sa tuyang programang Usapang Consumer at Negosyo po. Please go ahead. Good morning, Miss Bem, and good morning man po sa gabos na nagdadangog po kung sa tuyang programa. Ngunyan po ining Usapang Consumer at Negosyo dito po sa DCGB. Okay. Sabi ko nga ni kasubago, Miss Ron, ining sa tuyang pag puro iristoryahan, ngunyan na aga digdi sa tuyang programa. Ining tungkol sa mga rights and privileges kan sa tuyang mga senior citizens o mga elderly ano po. So kadakol kitang mga nare-receive man na mga kahaputan, mga complaints, manunungod sa pag-avail kaining mga benefits tinda, igwang mga nagkapira man ng mga establishment siguro na pa masyado familiar kaining implementasyon, pag-implement kaining batas na ini. So siguro, Miss Ron, mapuon kita, duman nga na kita sa jurisdiction kang sa tuyang opisina, manunungod ini duman sa nabanggit kong joint administrative order, nakalaag duman itong mga benepisyo, mga pribilehiyo ninda. Ano ayan, Miss Ron Tabi, na nakalaog dyan? Pwede ta iyan saroon kung ano ang title kaiyan na jawnaan or joint administrative order po? Opo, Miss Bem. Actually po, Miss Bem, kang 2010, year 2010, iba pong ang pinakainot pong joint administrative order po. So, joint administrative order ta with DTI and DA. So, nakapaloob po naman, Miss Bem, sa mga basic necessities and prime commodities po, naka-enumerate po naman. So, after po ka ito, i-ano ko lang po, kasi after po ka ito, in-amend ito, later on po, dumanta sa roon naman sa latest na issuance na joint administrative order kung ano-ano itong mga basic necessities and prime commodities po na nakapaloob. Duman kaya, Miss Bem, sa pinakainot na JAW kang 2010 na in-issue, nakalaag po duman sa mga items duman, so geriatric diapers, Miss Bem, subject siya sa 5% na discount. Classified siya duman sa mga prime commodities. Kung yun, Miss Bem, in-amend ito kang 2012, itong JAW naman, JAW with DTI and DA man giraray, itong geriatric diapers, hinalit siya naman sa 5%. Kinonsider na siya, Miss Bem, na essential medical supply. So subject na siya sa 20% instead na 5%. So ito iyo po. pala iyan sa mga binago. Duman po from 2010 to 2012 na na JAW. From 2010, yaon siya duman sa 5%. 5%. Opo. Ngunyan, yaon na siya duman sa essential Medical supply. Kaya subject na siya sa 20% po. So, entitled na i-20% discount ang sa tuyang mga seniors or elders. Kasama pala, yes, Miss Beth. Yeah. Oo. Kasama dyan, Miss Ron, syempre, so pareho man ang benefit kang sa saro pang special sector na PWD. Yes, Miss Bem. Iyo man, the same. Opo. The same po. Kasi issuance po duman sa PWD, kasabay man po sa issuance duman sa senior citizen. So, ito po. So, ang latest na po na joint administrative order, dati baga po, duwa lang. Joint administrative order siya between DTI and DA or the Department of Agriculture. Kunyan, digdi po sa latest JAWTA, tulo na pong agencies ang nagpirma duman sa kasabay joint na ang DOH. order. DTI, DA, and DOE, Miss Bem. Department of Energy. So, ito, Miss Bem, na-issue itong JAW kasi ang title kay itong JAW nung JAW, Joint DTI-DA Admin Order number 17-02, Series of 2017. So, ito po. Saroon pa na po, Miss Bem, kung ano po itong nakapaloob duman po sa BNPCs po na subject sa, by the way po, sa DTI po kasi 5% po ang discount na magagrant sa satuyang senior citizens sa pagbakal ninda kaini po mga BNPCs or basic necessities and
prime commodities. So, ini po, duman po sa JAW, pig-define po, ano ang basic necessities daa? Duman sa JAW po. Igwa po kasi digdig na ka-enumerate Miss Bem na 21 na klase basic necessities na pwedeng ma-avail kang senior citizen ang 5% discount. So ang basic necessities da Miss Bem are goods vital to the needs of consumers for their sustenance and existence. So talagang ito so basic na kaipuhan ninda parang can't live without. So ito ang basic necessities. So ini pong 21 items na ini Miss Bem, naka-anchor man po ini sa tuyang price act po baga ano. Opo. So iyo po. So saro-saroon na po ining 21 na basic necessities po. Okay, So sige. number 1 po, all kinds and variants of rice. Okay. All kinds and variants of rice. So dakol baga po kitang classic rice, pwedeng white rice, pwedeng brown rice, pwedeng black rice. So all kinds and variants of rice. Then number 2, corn. Corn po. Okay. So DA po bagay ni corn kasi agri-product siya. And then number 3, all kinds of bread. May exception lang po kita digdi, all kinds of bread, but pastries and cakes are not included. So ito lang po. So ang bread, pwede po siya, maka-avail na 5%, pero ito pong mga cakes and pastries, di po pwede. The issue subject duman sa 5% na discount po. Okay. Yan po. Now, tas number 4 po, fresh, dried, and canned fish and other marine products, including frozen and in various modes of packaging. So, fresh, dried, pati po sa mga delata, ito po, 5% discount din po siya under sa basic necessities. And then 5th po, fresh pork, beef, and poultry meat. So, ini po. So, karne po, ano. And then number 6, all kinds of fresh eggs. Ang exclusion naman digdinis dem, dai kasabay ang quail egg. So, itlog ng pugo, dai siya kasabay. All kinds of fresh eggs, pero dai kasabay po ang quail eggs. Siguro po nita po lang ko bagay ito sa compare doon sa mga ibang eggs. Okay. Quail egg po, all kinds of fresh eggs. Okay. The number 7, potable water in bottles and containers. So, yan po, subject man siya sa 5%. And then next, fresh and processed milk. Ang exclusion naman digdi, milk labeled as food supplement. So, di po pwede itong milk labeled as food supplement. Pero, halimbawa po, baga Miss Bem, ito baga dito, ikaw mga gatas na pigil. Halimbawa yan, nireseta kang doktor kasi diabetic so patient. Pag may prescription siya, Miss Bem, gatas ito, pero food supplement. Pero pag nireseta siya kang doktor, tapos binakal kang senior citizen sa butika, subject ito sa 20% na discount. Kasi nireseta siya kang doktor, prescribed siya. Kumbaga, ito ang bulong niya, parang part kang medication niya, itong milk nito. So, 20% ang discount ito pag may reseta po na pahilingan sa tuyay senior citizen pag nagbakal po ka itong gatas na ito. Kasi minsan po ito, Miss Bem, pag duman po kita minsan na kaka-receive ng mga queries po, pag arog na kayo ito, da isindapig tawa na discount, ang po kayan, kasi as previously consulted with DOH, basta may reseta, subject na siya duman sa 20% discount instead na duman sa 5%. 5%. Okay. Sige. And then next naman, Miss Bem, number 9, fresh vegetables, including root crops. And then number 10, fresh fruits. And then next, locally manufactured instant noodles. So locally manufactured lang da po. Ito po ang sa price tag po kasi iniman ang nakalaag, locally manufactured instant noodles. So naka-anchor na sa price tag ini. And then coffee and coffee creamer. This time in-include na ninda ang coffee creamer. Dati kasi coffee lang ini. So this time may coffee creamer na. So coffee and coffee creamer. And then next, all kinds of sugar, but excluding po itong mga sweetener. Ito po ang exclusion digdi. All kinds of sugar, excluding sweetener. And then next po, all kinds of cooking oil, and then salt,
Mhm. Powdered liquid, bar, laundry and detergent soap. So mga sabong panlabata po. Mhm. And then firewood, panggatong Miss Dem, sabi siya. Mhm. Firewood, charcoal, o-ring, and Mhm. then all kinds of candles. Mhm. And then ini Miss Bem ang nadagdag ite. That's why kaiba ta sa jaw ang DOE, household LPG, not more than 11 kilos content, pero once every 5 months bought from LPG dealers. Mhm. So household LPG, pwede po siya subject to 5% discount. Pero once in every 5 months ang ano po. So syempre po, once every 5 months. So ang ano ta po digdi is so talagang yan lang so consumption kang senior citizen duman po sa ano po. So Mhm. once every 5 months siya. And then last po digdi sa basic necessities, kerosene not more than 2 liters per month. Ayan po. Yan po Miss Bem ang Mga produkto na Apo. kaiba duman sa pwedeng tauan kid discount na 5% Apo. para sa satuyang mga senior citizens. for Oo. basic necessities lang. Apo. Basic necessities. Oo. Yan, Apo. naka-specify talaga ang duman sa maski Joint nga duman admin. gari buda sa booklet, gari igwagang booklet na pigtatao sa mga Apo. naka-specify ba yan duman? So iba po gari dai po gari may iba baka akong dai ticket, no? Depende po lang. sa Oo, or Mhm. baka so iba dai. Pero gani may nahiling akong booklet na baka pigpipresent iyan duman sa cashier pag mabayad ka. Minsan, oo. Iya po. Para Kasi- guided po. Mm-mm. Kasi igwasa ng amount kung piraang pwede nindang i-purchase for the week ba, Miss Roy? Yes, Miss Bem. For the week, per calendar week, 1,300 lang, Miss Bem. Ang limit Oo. kang pwede i-purchase kang sa tuyang senior citizen po. Na Basically entitled duman sa Sa 5%. 5%. So pag on top of that, daig na. Dahil na. Kung halimbawa, Weekly, dapat weekly sila siya. mag-grocery. Oo. Weekly po, marirefresh itong 1,300. Kaso, Miss Bem, halimbawa, nainin na nagamit for the week gabos, itong 1,300. 1,000 lang, so nagamit ninda. Dahil mo Itong- pwede ipatong. Opo, they po pwede i-carry over sa sunod na. Sa next na. Sa next semana. week, 1,600 na. Dahil pwede. Day po. 1,300 talaga Okay. siya per week, per Oo. calendar week. Yun po Okay. Miss Ron, may hapot digdi po. Apo. Ma'am Bem, pakiapot tabi, ang noodles, kaiba na ang pansit. Paano sa LCC, Sa sarong may tin. pansit na tinja, na Mhm. himanda ito kaiba sa senior citizens discount. Ayun So, po. ano ba ang classification? Noodles lang? Ano ba? Locally manufactured instant noodles kasi Miss Ben. Instant, oo. So bako Katulad, ito. oo. Kasi yaon iyan talaga duman sa, kung babalikan ta sa Consumer Act, duman Yes. baga sa basic necessities, iyan ang mga yaon dyan, iyo ito. So, Yes. just like what we have for the yaon yan, duman sa Price Act baga yan, sa Opo, Consumer sa Act price yaon. act. Oo. Opo. Basic necessity, sa mga basic necessities ang locally manufactured instant noodles. Yes. So, opo. dai talaga po kasabay su pansit. Bakong instant noodle kasi bako ito Oo. instant eh. Kumbaga Oo. may Oo. gigibon Ayun po, ako ma'am. siya. Ayun Oo. po. Ma'am, bako po kasabay talaga su pansit. So, noodles lang tabi is ano po 'yan? Naka-specify talaga po iyan sa batas. So, locally manufactured instant Instant noodles. noodles. Opo. Okay. Ayun, ma'am. Salamat po. Miss Ron, ano nga ni ito? So, ihapot po. Igwabagang mga Miss Ron? Igwang mga exclusion or halimbawa, ang store baga, igwa nga yung in-house promo, may promo nga ya. Opo. Tapos, kabali duman sa mga promo, kabali duman sa mga produktong naka-promo, itong mga produkto na nabanggita, halimbawa, Yes. no? Oo. Ano ba iyan? Pwede ba iyan na itong promo i-avail pa kang sarong senior citizen o ito lang na 5% dapat ang i-avail or arin ba sa duwa or pwede ba ang duwa? Ayun po. Duman kasi Miss Bem sa JAO, sa Joint Admin Order, kung po kitang tiga ako na prohibition on double discount.
kung saan saro lang kung pwedeng discount ang pwedeng i-avail ng senior citizen. So halimbawa, ito baga po may 5% po kitang talaga na ito ang pwede nilang ma-avail na discount. Pero kung naka-promo itong particular item na nababakalo ninda, which happens to be more than or higher than 5%, halimbawa naka 10% na promo itong item na ito, versus the 5% discount na pwedeng ma-avail ng senior citizen. So, higher discount po ang pwedeng i-avail. Saro lang. Kaya pwedeng Saro lang. 10% Pwedeng- and 5%. Opo. Whichever is higher. Pwedeng dumang discount. Ayun po. Tapos, halimbawa naman, so senior citizen, at the same time, PWD din siya. So, diba, ang PWD entitled din sa 5% na discount. So, saro lang po ang pwede niyang gamito na discount. Either gamito niya sa PWD discount niya or sa senior citizens discount. Okay. Ito po ang prohibition sa double discount. They po pwedeng several discounts or so higher discount po ang pipiliin, ang dapat na itao sa senior citizens po. Ano ba yan, Miss Ron, ang policy kayan kang tindahan? Dapat ba talaga yaon itong booklet or maski da isu booklet pwede mag-purchase? Ano ba ang kayan? Actually, Miss Bem, kasi dapat po yaon sa booklet kung ma-purchase na kaining mga basic necessities and prime commodities nata. Kasi baga po, di ba may limit kita na 1,300 per calendar week. So, yan po ang way din kang tindahan to check kung na-reach na ninda so 1,300 na limit per calendar week. Kasi ito ang magiging basis po. Kasi every time bagang magbakal, so senior citizens tindahan, talagang saro-saro, pigil lalaag din po yan. Pigilista din kang tindahan na pinakalan. Itong mga items na binakal ninda na naka-avail silang 5%. So, pag nag-total na itong pag nag-reach ng 1,300, so day na po sila makaka-avail for the week in excess of the 1,300. So, permi po dapat dara pag mabakal kaining mga ma-avail kaining 5% discount para sa mga basic basic necessities. Opo, oo. Tapos syempre, so ID, Miss Bem, dapat dara. So ID. Pero pwede ba ini, Miss Ron, ipadara sa halimbawa, 'di ba? Minsan syempre ang senior citizen baga halimbawa minsan maluyan na, dahil naman nagaparaluwas, so as much as possible, dahil naman nagaparalaog sa grocery, no? Pwede ba ini ipadara, i-authorize kung hisay? Pwede siya, Miss Bem, provided na may authorization letter na ipapadara naman sa authorized representative, tapos so ID kang authorized representative, tapos syempre so ID kang senior citizen o sa ID, tapos so yung honor po yan dapat kang tindahan. Kung di man talaga na pwede makaduwa sa senior citizen, medical condition, pwede sugo. Ayan, oo. Ano naman Miss Ron, halimbawa igwa kitang apod ka ni mga tindahan baga na exempted sa pagtao kay ni mga discounts na ini. Halimbawa, igwa ba? Or gabos ba dapat sila magtao? Actually, Miss Bem, duman sa JAW, pwede po basahon ko lang sa mismong nakalaad sa JAW para po ito po talaga sa eksaktong Sige po. Please go ahead. Miss. Ang nakalaad po dikde, in order to avail of the 5% special discount, the senior citizen shall purchase the above mentioned commodities from a retailer who may be a natural or juridical person engaged in the business of selling consumer products directly to consumers, which shall include, among others, supermarkets, grocery stores, convenience and mini convenience stores and shops, but excluding stalls in food courts, food carts, food vendors, and sari-sari stores with a capitalization of less than 100,000 pesos. Public and private wet markets, sanipapa, and cooperative stores. So ito po, pwede lang po ini mabakal duman sa mga stores na may capitalization na 100,000 above. So ito po, sa mga wet markets, naka-mention po duman sa JAW na DA po siya.
pwedeng ma-avail duman. So 5%. So duman lang po sa mga supermarkets, grocery stores, convenience and mini convenience stores and shops. So siguro maski sa mga sari-sari stores sa mga baryo, daiman Miss Dai Bon? po siya, Miss Oo, Ben. oo. Opo. So dahil ka mo magreklamo kung mabakal ka mo sa mga wet markets, ikaw baga dyan na mga saradit na tindahan man sa laog kang wet market, Opo. na makukuanin do ini mga basic necessities na ini, dahil po ka mo magreklamo kung dahil ka mo pig, tawan ki 5% discount. Kasi po exempted sinda. Yes po. So, very clear sa batas na ito lang na may mga tindahan na may capitalization na more than 100,000. Tama, Miss Ron? Yes, Miss Bem. Tama po. Opo. Okay. Oo. So, so far, pag-abot digdi sa mga, pag-abot digdi sa implementation kaining JAW, Miss Ron, wala man masyadong problema, ade. Dahil man kita masyadong nare-receive na mga complaints tungkol digdi. Miss Ron. Ayan, okay. So siguro nawara ba si Miss Ron? So kanina iyo very clear so pahayag ni Miss Ron na itong availment itong 5% discount para sa mga basic necessities na naka-identify mismo duman sa Joint Administrative Order, itong bagong Administrative Order amended na kasabay na ang DTI, DA and DOE. So, yaon po yan duman. Sinasabi ta na ang pwede lang magtao kaining mga discounts na ini itong mga tindahan na may capitalization na 100,000 pataas. So mga tindahan na sa mga baryo, sa mga sari-sari stores, sa mga tindahan sa laog kang saudan, dai po nido paghagadan ki 5% discount kasi po exempted sinda sa pagtao kaining 5% discount digdi sa tuyang mga senior citizens. Ano po? Ayan. So igwa pa kitang saro bagang batas. Nawara ka, Miss Ron? Naputol ka kanina? Or ako Opo, nawara si Miss Internet po. Ayan. Okay. So, sinasabi ko kanina, Miss Ron, itong sabi ko, clear naman sa batas, itong mga naka-specify sa mga produkto na pwede, kung sisa-isa na sa mga tindahan na pwedeng mag-grant ka itong 5% discount. As in, sabi ko nga ni, kasubago, Miss Ron, pag abot sa arog ka ining implementation ka ining Joint Administrative Order na yaon may jurisdiction ang Department of Trade and Industry. Kulang ang reklamo sa to, di ba, Ms. Yes, opo, opo. Duman nagkakatalo, duman sa sarong itong Expanded Senior Citizens Act, tabi, Ms. Ron. Yes, yaon Ms. Bem. duman, so pag-avail kang 20% discount sa mga pagkaon, sa mga food chains, sa mga restaurants. Minsan kadakon na mga issues na na-encounter ang sa tuyang mga senior citizens kasi siguro dai ko masabutan gari iba-iba ang iba-iba ang interpretation kang lambang establishment or kang business owner. Ano po? Opo. Kaya siguro gibuhon ta na ini or let's ang apod ka ini ining oportunidad na ini na i-explicar sa satuyang mga senior citizens na apod ka ni kung igwasin dang mga reklamo manunungod digdi, Miss Ron. Minsan nagduduman pa sa satuya sa Department of Trade and Industry. Opo. Sa insinda, Miss Ron, reklamo, sa insinda madulog or anong opisina ang duduman nun ninda kung igwasindang mga reklamo patungkol digdi sa mga pag-avail kaining 20% discount.
Opo. Kung may reklamo sinda Miss Bem sa sarong establishment na daising da pinauwan kay itong 20% discount or maski ito pong 5% na under sa jurisdiction ta, maduman po sinda, ma-report sinda kang reklamo dinda sa OSCA or sa Office for the Senior Citizens Affairs kung saan po located so tindahan. So, business establishment. So, sa LGU po, ang mga OSCA offices po, under siya kang LGU. So, duman po sinda Miss Bem, madulog kang sa indang reklamo if ever na sinda naka-avail kang 20% discount or 5% discount na entitled po sa inda. Oo. So gustong sabihon mo, Miss Ron, bawat munisipyo, igwang office, ining anong apod kayo? OSCA, apo. Office for Senior Citizens Affairs. Okay. Office for Senior Citizens Affairs. Okay. Kayo po, Miss So, Bem. duman sinda mareklamo sa Opo. office na ito. Opo. Kaining mga Tindahan po na opo, na dai nagtatao ki discount, dai Yes, nagga-grant ki discount, especially Opo. itong 20% discount para sa mga food chain, Maski po food ito, or Miss Bem, na 5% discount under our jurisdiction na noon sa BNPC sa Basic Necessities and Prime Commodities, pag naisin na naka-avail kang 5% discount, sa OSCA pa din po. sa OSCA pa din. Yes po, bako lang po itong 20% na discount. Opo. Okay. So, any issue or itong reklamo manunungod sa senior citizen sa pag-avail kay ini mga discounts, regardless kung itong sa 5% na under DTI's jurisdiction, so mga produkto, duman mong giraray sa OSCA mareklamo. Yes po, opo. Okay. Miss Ron, may saro pa dingding hapot. Ang gasol po or gas, nagbabakal po kami sa mga retailers. Pwede po kami mag-exihir, i-discount. Sa inpong tindahan, pwede maka-discount kan gas. Ayo po, Miss Bem. Kasi nakalag baga po duman iyan sa latest jawta. Hilingon ko lang digdi, Miss Bem. Kasi digdi po, duman sa jaw, tigdify po kung ano ang LPG dealers. Kasi nakalag baga digdi. Ang household LPG, not more than 11 kilos, LPG content once every 5 months, bought from LPG dealers. So, ang definition da po kang LPG dealers, according to sa JAW, LPG dealers shall refer to any person engaged in the business of selling or trading of LPG in cylinders to consumers or retail outlets under contract with an oil company or marketer who owns a brand and with qualified servicemen in its employ. So, ito po, pwede po sinda mag-avail ng 5% discount naman sa mga LPG dealers. Kasi ang mga LPG dealers baga po, especially po kung required man iyan DOE certification from the Department of Energy to may special man sinda kaiyan. Permit to sell permit to sell LPG. Yes, opo. Yes so po. Pwede pala 5%. Opo. Every once in every 5 months po ang pagbakal po. Opo. Okay. Bako siya every time. But pag less than 5 months pa lang, yan lang po. Days in the naman po talaga. Kaya importante din po, nakalagbaga sa booklet. So naman din po matitrace ang tindahan kung naka 5 months na ba or more than 5 months. Ayan. Ito po ang nakalaan po sa JAW. Sa batas. So, ayan ma'am, pwede po kamo mag-exihir, pwede kamo mag-demand, ki-discount. Pag nagbabakal kamo LPG, household LPG. Household LPG, itong nasa cylinder. Basta 11 kilos lang po. Bako siya sa kilos. commercial, nasa lang po baga Miss Dem. So 11 kilos lang ang Pwede po pwede kamo mag-demand ki 5% discount every as 5 months. Every 5 months. So, halimbawa, ang LPG nindo naubos na within a month. Sarong bulan sana ang gamit nindo ang LPG. Sa sunod nindong pagbakal, sa sunod na bulan, day pa kamo pwede demand ng 5% discount. Pwede after 5 months. Opo. Okay. Tama po. Ayan, ma'am. Opo. Very clear. Ayan. So, salamat, ma'am.
dahil sa ano ko na ini Ma'am Miss Ron, Yes po. si Madam Matilde Longasa, taga Santo Domingo, Albay. Ayun po. Gari Siya para daw sunagot po yan si ma'am. para subaybay ini sa Opo. tuyang programa. Ano po ini, tatawan mi si ma'am dahil sa iyang kahaputan. Sabi ko na marireceive ni ma'am na premyo. Tatawan ta Miss Ron ki 300 peso Wow. worth of gift certificate si Ma'am Matilde Longasa ng Santo Opo. Domingo, Albay, SDA. Ayan. Congratulations, ma'am. Sa imong ginanahan na 300 ma'am, 300. Sorry, maabunar ako. 300 peso worth of gift certificate. Ano po. So, i-claim mo na lang po sa Muya, sa office. Makipag-coordinate ka na lang po sa Muya or maski mag-text ka giraray digdi kung noari mo po kwaon para po i-ready tanaan sa imong ginanahan. Ayan. Salamat, Opo. ma'am. Okay, salamat, Manda. Okay. So, Miss Ron, minsan kaya ang nangyayari talaga, kaya kadakol ng mga reklamo, manungo digdi sa pag-avail kaining mga discounts, especially itong 20% discount dahil sa mga iba-iba ang interpretasyon Opo. kang mga tindahan. Mhm. Or ang iba man dyan, Miss Ron, bago bagong mag-open na tindahan, day pa sinda masyado aware kang ining mga batas na ini. Opo. Minsan iyan ang rason ninda. Mhm. Pero bako man dapat, di ba? Yes Bako po. man na yan excuse. Oo. Kaya kan sarong best kaya nagkaom kami sa sarong restaurant. May kaiba akong senior Mhm. citizen. Tapos, syempre, pigtaon niya so ID niya para mag-avail kang discount. Ang sabi kang itong, ang apod duman, waiter o waitress True, opo. na dai pa man da asim da ka ito. Dai pa da asim da sa system or dai pa Ay, sa Oo. machine, sa POS, di pa sa nakaprogram. machine. Dai pa nakaprogram, tabago nga ni sindang open. Mhm. Sabi ko man, bako man iyan excuse, di ba? So, pwede Yes. niya man i-manual. Yes, opo. Oo. Kaya Tama. dapat arog kay iyan ang gibuhon ta sabi nga ni Ma'am Matilde mag-exihir. I-exihir ta itong sa tuyang diretsyo, itong sa tuyang pribilehiyo na maka-avail kita ka itong discount. Bako excuse po kung bagong mag-open or iyan iyan po batas iyan na dapat susunodon kang lambang business owner or establishment. Ano po? Opo. Okay. So, Miss Ron, base duman sa tuyang mabalik kita sa joint administrative order. Ano po? Mhm. Ano pa ang mga exemptions, Miss Ron? Igwa pa bang mga nakasaad duman ng mga exemptions? Actually, di naman Miss Bem, ito man lang talaga, so prohibition on double discount, tapos ito Mhm. po sa mababakal, itong mga items na to. And by the way, Miss Bem, po, importante din ini kasi kasabay din pala ito man sa inamen na, di ba, per calendar week po, itong 1,300. So, Opo. at least 4 items ang babakalon kang senior citizen duman sa basic necessities and prime commodities. Naka-indicate din po ito duman. So ini at least 4 items. 4. Opo. 4 items po kaining basic necessities and prime commodities. So for sure, ano man po ini, di man po ugay kita digding masyadong issue ta. Siyempre ining mga BNPCs po talagang pigko-konsumo talaga ini kang sa po senior citizen. So far, wala man po paliging na receive na complaint regarding to Pero Miss Ron, pag sinabi mong at least 4, dahil pwedeng tulo. At least 4 kasi Miss Bem ang naka So, nakalaan po. Kumbaga, yan ang minimum. Minimum. Opo. So, gari ang gustong sabihon ka iyan na provision na arog ka iyan, di ka pwede magbakal ki halimbawa sarong produkto sana pero kantidad ki 1,300. Yes. Opo. Gari iyo iyan ang Opo. logic na iyan na Yes, provision Miss Bem. dyan. Oo. Opo. So, at least 4 items. products. 4 products. 4 items. Opo. Oo, tama. Oo. Kasi minsan, halimbawa, nagbakal ka ki sarong sako ng asukal.
O, dahil mo pwede. Kasabay bang asukar? Nalingawan ko. Iyo, Miss Kasabay, Bem, no? kasabay Oo. po siya. Oo, Actually, oo. Miss Bem, so prime commodities, data pa po na na-enumerate kasi may mga, just last week po, nung Monday lang, may nagduman po na taga-OSCA kasi may na-receive silang reklamo na may sarod ang hardware. Nagduman sa to. May sarod ang hardware na dahil nagtaog 5% discount. So, naghagad siya sa tuya, giraray kang listahan kung talagang covered ba itong tigbabakal ng senior citizen. Kasi may mga nagkapira po mga construction materials po na included duman sa 5%, duman sa prime commodities. Oo. So, ang na-mention mo lang kasubago, itong So, mga basic. basic. Opo, so basic ang necessities lang po. construction materials, Selected, Miss Bem, classify- opo. Yaon siya sa classify prime. yan sa prime commodity. So, not all construction materials. Yes. Pwede mo ba mabanggit kung ano lang? Tabi, Miss Sige Ron? po, Ikaw ang ka bang lista? construction materials, Miss Bem, na entitled sa 5% discount, ining nipa shingle, sawali, cement, clinker, GI sheets, hollow blocks, plywood, plyboard, construction nails, electrical supplies and light bulbs, and then steel wires. Ito po. So, no carbon Steel wires, alambre. Alambre, opo. Pag ano Okay. baga po sa kabilya. Ito po ang mga nagkapirang construction materials po na kasabay duman sa 5% discount. Na dapat po, implement man kang sa tuyang mga hardware store owners po. Especially na kung syempre po, definitely, ang capitalization nila kaya mga more than 100,000. Pero, Miss Yes, Miss Len. Igwa ako dyan na hapot. Halimbawa, nagbakal baga kay hollow blocks, di ba? Ang minsan, ang mga para hollow blocks. So, yaon lang yan dyan minsan sa mga, Backyard. di ba? Ano ba yan? Kasabay ba sinda duman sa exemption? Paano ba yan? Yan naman ang sa to. Yan naman ang sa to. Kasi may issue naman dyan. Siguro po, kung talaga kung dahil magtaong discount sa tindahan, iba po baga kitang basta ang capitalization is at least maka 100,000. So kung below 100,000 talaga ang capitalization, ipo-prove kang ipo-prove kang tindahan. And madodouble check man bagayan po sa LGU na nagsasabit na sindaki pag nakukuha sindang mayor's permit, di ba? Nakasabit nakalaag naman po ang capitalization. So saro ito sa mga pwedeng basis para talaga ma-prove na ang capitalization niya. Maaraman pa iyan. Okay. Opo. So, iyan pala, maski nga ni ako, Miss Ron, day ko aram na kaiba pala niyan sa itong mga produkto na pwedeng maghagad ki discount ang sa to yung mga senior citizens. Opo. Selected ano nga nini? Construction materials. Opo, oo. Ang cement, garida ay kasabay. Nakasurat ba ang cement? Cement, ma'am, kasabay. Cement. Ay, kasabay. Opo, yan. Cement, clinker, cement, ma'am. Opo, kasabay. Cement. Oo. Ma'am, opo, GI kasabay. sheets, opo, sabi siya. Cement, clinker. Pero daida nakasurat sa booklet. Baka po, sa booklet, lingon ko lang, ma'am, so dating jaw. Pero baka lang updated. Pero dyan sa bago, yaon si cement. Opo, yaon po. Opo, oo. So, yaon po ang semento kasabay. Regardless of, Miss Ron? Regardless of brand, ano po? Opo, Regardless. regardless. Sinabi, basta 5% discount. Duman kasi, Miss Bem, double check ko sa JAW pang 2010. Duman talaga sa 2010. Day pa nakasabay sa cement. So, Okay. probably ba kung updated po, yan na nasa booklet kang senior citizen po na nag-query. Wala siya sa original, duman sa pinaka-inon. Sa latest JAW, yaon siya. Ayan, okay. Yung ma'am, kasabay po ang cement. Dailang naka-include paggayod sa booklet. Baka luma pa yan so booklet. Kasi so dating jaw, dai pa. So, ngayon, so amended, yaon na iyan si cement kasabay sa 5% discount. Okay. Ayan. So, ano pa, Miss Ron, ang pwede tang apod ka ni ang mga nagkapira or common complaints na nare-receive ta manunungod digdi sa pag-implementar kaining Senior Citizens Act or itong JAW na kita ang saro kita sa mga implementors.
Opo. So far daw, Miss Bem, digdi, very minimal lang talaga ang complaints na na-receive ta. Natandaan ko pa ito, so pinaka-last complaint na na-receive na which is in-endorse naman po sa OSCA kasi mas kita baga ang naka-receive ng complaint kasi sabi kang complainant kasi under PTI jurisdiction ini, the isin na naka-appeal kang 5%. Tigre-refer taman giraray po yan sa OSCA. Natandaan ko pong hudyan na complaint na na-receive ta, isudo man with regard man sa diaper na dai po, na 5% na discount ang itinao duman sa senior citizen instead na 20%. So gusto baka sabihin, lang, opo. Miss Ron, so complainant, aram niya na dapat 20% so diaper. Aram niya na, kaya nagreklamo siya. Tama? Possible po. Oo. Or parang may ano baka ito, so baka nag-compute siya sa resibo. Di ko lang po sure kung talagang 5% or clarify niya lang sa to. Tapos kang nagduman sa opisina, di sa katapo siya tinaraman na dapat may may 20% na 20% na discount duman sa diaper, adult diaper. So maray iyan na information kasi at least ang satuyang mga senior citizens aware na po sinda na iyan pala na ano ang term kaanron pigagamit? Kaanin po. Diaper? Geriatric diapers po. Referring to adult diaper. Opo. Oo. Bako man sa pang-aki. Bako po, adult diaper po. Ba day maintindihan kan sa tuyang mga paradangog kung ano yan na kung ano nasa word geriatric diaper o geriatric diaper. Yung po kaya nakalaan minsan referring to adult diaper. So bako po so pang-ahi na diaper ha. Bako po ito. Oo. Pero I don't know, Miss Ron, kung halimbawa tama siguro. Kung halimbawa ang Miss Ron ang person with disability baga. Aki, sarong aki. So, syempre need niya man ki diaper bako man so adult diaper ang gamit niya. I don't know kung paano ba ini pwede ini ang nakalaag naman geriatric diaper which refers to adult diaper Opo, day ko lang po kasi ang may job baga po duman sa PWD na separate. May separate po siya kasi ini para sa senior citizen. Pero magayon na ito, Miss Ben. Oo. Na hapot ito mananggan. Iyo. PWD duman kasi sa senior citizen, considered siyang essential medical supply. So, I suppose, sa PWD na aki, kasi i-consider kang essential medical supply, kang senior citizen. Yes. Oo. So, possible. Pwede tapong iyan. Pwede tang haputon sa DLE. I-clarify ta iyan. Oo. Magayon iyan na ikahaputan. Para ma-avail man kan sa tuyang saro man na special sector sa tuyang society ining mga PWDs. Kaya ngani pigatawan ta sinda ki mga mga additional privileges and benefits on top katong sa mga sa mga normal na ini talaga nangangaipo iniki mga arog ka ining kadagdagang mga benepisyo para sa inda po. Okay, so siguro Miss Ron, i-clarify ta ining bagay na ini. Yes po. Ayan. Okay. Ma'am, ining infant formula, ano po utabi ini? Gata sa aki, pwede pala maka-discount? Infant formula, dai po. Daiman. Dai po. Nakalag kasi baga po duman. Pero sugatas na para sa senior citizens. Fresh and processed milk, excluding milk labeled as food supplement. Kasi ang piguro ng tapagbaga po dito, sugatas na iinumon kang senior citizen. So, syempre, ang infant formula po na pero pag PWD po ay siguro, the same. Pwede siya. Pero kung reseta po yan, pag infant formula siya, iyo po, 5% siyang discount. Pero kung
may iba pa bang milk na sa PWD ngayong aki na ano? Kasi digdi po, ang exclusion sa senior citizen, milk labeled as food supplement. Ito bagang mga gatas ng diabetic. Ito po. Exempted ito. They pwede ito. They Dahil siya pwede. pwede. Pero not unless itong gatas kang diabetic, may reseta ang doktor, subject na siya sa 20% discount. Kasi may Halimbawa, prescription. Oo, Miss Ron. Igubagang gatas na nakasurat po tabi kaya digdi sa booklet. Oo, sa booklet ng senior citizen nakasurat po su gatas. Pero bako po su infant formula. Opo, diba? opo, Oo. opo. Bako ma'am su infant formula. So gatas na pigiinom kang sa Ang tuya senior mga senior citizens. Igwa baga Miss Ron na ito bagang anong apod ka ini kung sa aki Pediasure kung sa medyo ano na insure. Oo. Kasi dahil ko aram kung kasabay ba ini muffled ba ini digdi kasi minsan pigre-resita yan eh. Opo. Kung Mhm. reseta, kung ito kasi Miss Dem na, itong milk na ito is may prescription siya, reseta talaga siya. 20% po dapat ang discount ito. Bako din sa Bako 5%. Oo. Okay. Kasi reseta siya ang doktor eh. Papahiling po nindo pag nagbaka, syempre su reseta. Plus Oh, other okay, documents okay, na okay. citizen. So kung may reseta 20%, dumaan siya opo. ma-fall sa 20%. Bako Opo. digdi sa 5% Yes, opo. discount sa basic necessities. Oo. Opo. Iyo po. So, iyo ma'am, paki ano po ma'am, kasi may nakalaag da sa booklet infant formula. Ay, baka sa Indo iyan na LGU ma'am, si sila na Oscar Kaanay nag-issue kasi pwede pwede po Ayo. ikaw lang attention kang Oscar kasi sinda po ba nga iyan ang nagpapaprint? Kasi ma'am, gari bako appropriate kasi ang ginahagadan ang pribilehiyo is for the Para senior sa- citizen. So, Opo. I'm sure bako ini infant formula dapat. Ano po? Opo. Oo. Sige ma'am, mi giraray. I-check ta giraray kung taga Santo Domingo si ma'am eh. So most probably Santo Domingo. Ayun po. Infant formula daan nakasurat, bako da milk. Iba man da su milk. May iba pa po. Kumbaga may hiwalay pa da ako para sa milk. Yes, So, oo. infant formula, Oo. another line para sa milk. Infant formula po ang surat digdi, iba man po su milk. Sala po. Dapat Sige, i-check naka-anchor lang ta, naman. ano? Opo. I-check ta kasi we are referring to senior citizens, no? So, syempre, itong mga products na nakapalaman duman sa pwedeng tawan kiri 5% discount sa mga products na pigkukonsumo kan sa tuyang Ang mga senior citizens. Opo, tama po. Oo. Yes. Tama. Santo Domingo Miss Ron. Ayun po. Napunta daw po sa sarong opisina ng ining senior booklet. citizen na taga Santo Domingo. sa Oscar. Opo. Oh, infant formula talaga. Okay. Ayun po. Sige ma'am, i-clarify mi po ma'am ha. Salamat po. Okay. So anyway, kung igwa po kamong mga iba pang mga kahaputan na daita na po digdi ma-diskutir or daita na digdi mapag-urulayan, patapos na ang samuyang oras, pwede man po kamo mag-text giraray sa number na tinao ko kasubago or igwa kaming Facebook page DTI Region 5 Bicol. Yan po ang samuyang Facebook page. Pwede po kamo duman mag-message para sa indong mga kahapotan. Nganing masimbaganta po kung daita na nakitang oras mo niyan na udto. Ano po? Ayan, so Miss Ron, bago kita magpaaram, siguro sana po ang satuyang mensahe sa satuyang mga senior citizens, as in siguro duman man sa mga business owners, sa mga establishment owners na nag-offer kaining mga products na nakalaag duman sa mga pwedeng or sa basic necessities, no? Nagtitinda kayo ng mga basic necessities. Ano po ang pwede tang maging mensahe para sa inda po? Ayun po. Sa mga senior citizen po na mga konsumidor po, let us always be vigilant consumers po and
yun, always be vigilant po and mapanuri po na consumers. And duman naman po sa pag may mga queries po kamo or may mga day po na sabutan regarding sa pag-avail po kan sa indong mga privilege as senior citizen, yaon po ang DTI, pwede po kamo mag-inquire anytime sa samuyang opisina kung may mga kahapotan po kamo. And sa mga business owners man po or business establishments na kaipuhan pong mag-implement ng mga batas patungkol sa mga senior citizens, di po kita, permi po kitang mag-comply sa batas kasi aware po kita dapat na igwa po ining mga corresponding man po na mga fines and penalties po pag di po kita nagsunod man sa batas po na dapat na pong i-implement, especially po sa mga privileges kang sa tuyang senior citizens. Yan po, Ms. Bem. Ayan, okay. So, sana na linawan na naman po kita, igwa na naman kitang additional information, maski ngani po ining sa tuyang mga senior citizens, sa tuyang mga elders, mga elderly, pinagtatawan ta po sindaki special na mga benefits and privileges. So siguro sabi nga ni Miss Ron Kasubago, para sa tuyang mga business owners, bako man po siguro magabat sa tuyang mga sa buot ta na i-grant ining mga privileges and benefits, discounts para sa tuyang mga senior citizens. Kasi kita baga, gabos man kita maarabot dyan. So Yes, gabos man kita makaka-benepisyo, kaining pig-enjoy ngunyan kaining sa tuyang mga senior citizens. So maski sa mga business owners po, syempre, maabot man kita digdi. Nakita man ang mga recipients, mga beneficiaries kaining mga batas na pinagpapatupad ngunyan para sa tuyang special sector na ini sa tuyang sosyedad na ininganing sa tuyang mga senior citizens. So para sa mga senior citizens, dai po kamo magduwa-duwa kung igwa kamo mga kaputan, libre po ang paghapot, open po ang samuyang mga linya sa Facebook, sa cellphone, dai po mag-alang-alang na maghapot. Okay? So salamat na maray Miss Ron. Salamat sa mga nag-antabay. And before I forget, congratulations giraray po kay Ma'am Matilde Longasa kang Santo Domingo Albay. Tatawan niyo po ikaki 300 peso worth of gift certificate dahil sa imong pakikipagpartisipar sa samuyang discussion or ulay-ulay ngunya na aga digdi sa samuyang programang Usapang Consumer at Negosyo. So sa giraray, iyo po ini si Bem Romano Berango kang DTI Region 5 ang sa indong kaiba digdi sa programa. Abangan nyo po giraray kami sa masunod na Biyernes sa siring na oras, alas 11 hanggang alas 12 po ninudto. So, sa giraray si Bem Berango nagsasabing, makapangyarihan ang consumer na may alam. Maray na udto, salamat sa Indogabos. See you next week! Sa indong nadangog ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Usapang Consumer at Negosyo. Inihatod sa Indo kan Department of Trade and Industry, Region 5, asin kan DCGB.